Hola de nuevo a todos, pues hoy les traigo una pequeña prueba de este altavoz Celot S51 que tiene obviamente Bluetooth, además de un chorro de cosas más, una batería muy amplia, se carga rápido con cargador tipo C. Vamos a lo que venimos, a una prueba de sonido. What's up, Dominic? I'm with that song for Lil Young P. Pablo. Alright, I got that coming right up for you. Now, shout out the radio station that gave you what you wanted. W Boom Boom B, baby. What you doing from the front? What you doing from the back? Spinning around, and the centrifugal force is pinning you down. A lot of these boards are brainless, barely an acquaintance will probably give me brains if I pull up in a vanquish, advanced and tricked out. When I pull the whip out of my garage, it's like, oh my gosh. And yeah, keep it gangster, look at them gangster. Es un dispositivo que se puede variar y se hace muy simple, solo desde el dispositivo principal, que es donde conectaste primero tu dispositivo a Bluetooth, vas a mantener presionado firmemente el botón de M y en automático se estará anclando a la otra bocina, al altavoz. Conclusiones, es un excelente altavoz, funciona perfectamente bien como para interiores y exteriores y bueno, por 300 a 350 pesos no se puede pedir más, así que bueno, suscríbete a mi canal si te gustó este video y comparte. Muchísimas gracias por ver y hasta luego.